Къалэу Псышъуапӏэ культурэм игупчэу дэтым адыгэ къашъомкӏэ ансамблэу Адыги илъэс тӏокӏырэ плӏырэ хъугъэу щэлажьэ ыкӏи кӏэлэцӏыкӏухэм илъэс пшӏыкӏуим нэс аныбжьэу мыщ адыгэ къашъохэр щызэрагъашӏэх. Ау зэкӏэм анахь гъэшӏэгъоныр адыгэ сабыйхэм язакъоп, лъэпкъ зэфэшъхьафхэм ащыщ кӏэлэцӏыкӏухэр мыщ къекӏуалӏэх ыкӏи адыгэ къашъохэм зафагъасэ. Ансамблэу Адыги икъэбар къэтӏотэным ыпэкӏэ культурэм игупчэу Псышӏуапэ дэтым икъэхъукӏэ игугъу къэтшӏын. Адыгэ чӏынэлъэжъ. Джы лъэпкъ зэфэшъхьафхэм мыщ щэпсэух, культурэхэм ягупчи мэлажьэ. Лъэпкъ зэфэшъхьафхэмэ якультурэ щаухъумэ, щызэрагъашӏэ ыкӏи щылъагъэкӏуатэ. Гупчэм икъызэӏухын илъэс щэкӏкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ кӏэщакӏо фэхъугъэр Крикор Мазлумян. Ащ ыцӏи гупчэм ехьы. Илъэс пчъагъэми ипэщагъ. Идунай ыхъожьыгъ, ау гуфэбэныгъэ хэлъэу икъэбар къаӏуатэ ыкӏи ишӏэжь агъэлъапӏэ. Создал он наш центр, можно сказать, дом, где проживают, работают, творят, развиваются семь центров национальных культур. Русский, адыгский, белорусский, греческий, армянский, казачий, украинский. Все работают много лет вместе, живут дружно, творят. Джы лъэпкъ зэфэшъхьафхэм мыр язэхэхьапӏ. Икъопэ зэфэшъхьафхэм мэкъэмэ зэмылӏэужыгъохэр къарэӏукӏых ыкӏи зэгурыӏоныгъэ, зыкӏыныгъэ ахэлъэу лъэпкъхэр мыщ щызэдэлажьэх. Ежь Крикор Мазлумян адыгэхэр иныбджэгъугъэх. Мары иусэ нэкӏубгъохэр зэпырыбгъазэхэ зыхъукӏэ адыгэхэм афэгъэхьыгъэ сатырыбэмэ уаӏокӏэ. Мэщбэшӏэ Исхьакъ усэ фигъахьыгъ. Къумпӏыл Къадырбэч, Хэшх Казбек, Къулэ Амэрбый усэкӏэ зафигъэзагъ. Адыгэхэм ятарихъи, яхабзи ышӏэу пчъагъэрэ афэусагъ ыкӏи кӏэн инэу мы гупчэр къыгъэнагъ. Пять, шесть, семь, восемь, раз, два, боковой. Пять, шесть, семь, восемь, раз, и Раз, два, три, одна линия. Нет, назад ушла. Три, пять, шесть, там, там, левая, правая. Адыгэ гупчэм къэшъокӏо орэдыӏо купхэри щэлажьэх, ау мызэгъэгум тэ къэшъокӏо купэу Адыги икъэбар мыщ тыкъыщагъ. Ащ ипащэу Хъущт Фатимэ мы купым изэхэщэн икӏэщэкӏуагъэхэм, иегъэжьапӏэ щытыгъэхэм ащыщ. Фатимэ къэшъоныр исэнэхьат, искусствэхэмкӏэ колледжэу Мыекъуапэ дэтым щеджагъ. Адыгэ лъэпкъ къашъом фагъэсэщт ныбжьыкӏэхэр чылэхэр къакӏухьэхэзэ хашыпыкӏыщтыгъэх. Ащыгъум къыхахыгъагъэхэм Фатимэ ащыщ. Шапсыгъэ къуаджэу Шэхэкӏэишхом къикӏи пшъэшъэ ныбжьыкӏэ дэдэу Фатимэ еджакӏо лъэпкъ къашъом зыфигъэсэнэу Мыекъуапэ къэкӏогъагъ ыкӏи ащ къыщыублагъэу адыгэ къашъор исэнэхьат къодыеп, ищыӏэныгъ. Пшӏыкӏущ сыныбжьыгъ Майкоп къикӏыхи къызэкӏохэм, кӏэлэ сабый цӏыкӏухэр, пшъашъи кӏалэхэр къыхахыщтыгъэх. Кӏэлэ адыгэ къэшъуакӏэхэр зэригъэшӏэнэу фаехэр, ансамблым хэтынэу фаеу зыгорэ тхэтэ щытмэ, Къулэ Амэрбый Цоевич отбирать пшъэшъэжъыехэр кӏэлэхъухэри къышӏыщтыгъ. Сэри къыхахыгъэмэ сащыщыгъ. Кӏэлитӏу сигъусагъ. Майкоп тыкӏуи, тыкӏэхьагъ, къэтыухыгъ. Училище искусствэу щытыгъ. Тиеджапӏэ зытэухым сыкъэкӏожьыгъ. Сыкъырагъэблэгъагъ, сэри Гъошъо кӏалэ сигъусэу, Гъошъо Руслъан аӏоу къэдгъэзэжьи ансамблэу Шапсуге зыфиӏорэм тыкъакӏуи, илъэс пчъагъэм ӏоф дэтшӏагъ, балетмейстерэу тыхэтыгъ. Хэшх Аслъан Шугай ыкъом тыкъыригъэблэгъагъ художественнэ руководителэу ансамблым иӏэу щытыгъ. Джащ тетэу Фатимэ къэшъонымкӏэ кӏэлэегъаджэу иӏофшӏэн ыублагъ. Уахътэр кӏощтыгъэ. Адыгэ лъэпкъ къашъохэм акӏорэ ныбжьыкӏэхэм япчъагъэ хахъощтыгъ ыкӏи зы ансамблым зэкӏэри хэфэжьыщтыгъэхэп, ныбжьхэри зэтефэщтыгъэхэп. Ащыгъум нэмыкӏ къэшъокӏо куп зэхащэнэу хъугъэ ыкӏи ащ Адыги фаусыгъ. Сабый цӏыкӏухэр къашъотыгъэ хэтыгъэхэр пшӏыкӏущ, пшӏыкӏутф аныбжьэу щытыгъ. Кӏэлэцӏыкӏухэри нахь цӏыкӏухэр къэшъонэу фэягъэх, но аущтэу. Къызщышъон ансамблэ аущтэу щыӏагъэхэп, адыгэ къешъакӏэхэр заригъэшӏэзицэ щыӏагъэп. Тӏэкӏу тызэхэгущыӏэжьи, кӏэлэ сабыйхэр нэбгырэ тшӏыгъэх, дгъасэу едгъэжьагъэх. Кӏэлэ сабый цӏыкӏухэр тӏэкӏу нахьыбэ къызэхъум, 90 зэхъухэм танцэхэри афэдгъэуцоу едгъэжьагъ. Танцэхэр зятэгъашӏэхэм шъуашэхэри афэдыгъэх, сценэми къытачыхэу едгъэжьагъ. Ахэм танцэ къашӏырэр зрителым ылъэгъугъ. Рекламэ фэдэу зыфашӏыжьыгъ, кӏэлэ сабыйхэр нахь къакӏохэу, нахьыбэ рэхъу зэхъухэм, ансамбль Адыгэ уже там зэхэтщагъ, и кӏэлэ сабый цӏыкӏухэр, нахь цӏыкӏухэр 90-м нэс, илъэситфырэ 90-м нэс къэсхэр, ахэр шъхьафэу тыугощхи, ансамбль Адыгэ хъугъэх. Илъэс 92-рэм кӏахьэу джы кӏэлэцӏыкӏухэм адыгэ лъэпкъ къашъохэр арагъашӏэх ыкӏи джы адыгэ кӏэлэцӏыкӏухэм язакъоп, лъэпкъ зэфэшъхьафыбэхэм ащыщхэр мыщ къакӏох, адыгэ къашъохэм зафагъасэ. В этом наша уникальность. Город Сочи, как вы знаете, многонациональный город. И у нас в каждом коллективе, в частности, если взять адыгский коллектив наш, да, адыги, образцовый ансамбль, куда ходят и армяне, и греки, и русские, и адыги. То есть вот это и наша цель – объединить все нации, всех людей в одно дело, благое и доброе. Гъэшӏэгъон зэпэмышъхьаф цӏыф лъэпкъхэри къакӏох тиансамбль къашъох, адыгэ къешъакӏэхэр загъашӏэх, урысхэри тхэтых, хъурцэхэри хэт, ермэл кӏэлэхъу цӏыкӏухэри тхэт, казаххэри тхэт, грек, грек, Россием ис нэмыц цӏыф лъэпкъхэр зэхэтхэу, кӏэлэ сабыйхэр къашъохэу зыщалъэгъухэрэм сценэхэм къакӏох, тиадыгэ танцэхэр загъэшӏэнэу фаех, агу рехьы. Дэгъоу къашӏа? Дэгъоу къашӏэ. Мары ермэл шъэожъые цӏыкӏум адыгэ къашъо къешӏы, Иран пшъашъи ахэт, Украинэ пшъэшъэжъыйи къэшъуакӏо къакӏо, ау адыгэ шъуашэ зыщалъэу, адыгэ мэкъамэр къыхидзэу, адыгэ къашъо къашӏы зыхъукӏэ зэкӏэми адыгэу залъытэжьы. Сыда пӏомэ мыщ дэжьым адыгэхэм ялъэпкъ культурэ агъэлъагъо. Просто получилось так, что как бы душа свела нас. Этот адыгский ансамбль нам очень понравился. Я увидела на концерте, как танцуют старшие, и мне тоже захотелось. Вообще меня заставила мама ходить сюда. Когда я уже начала уже долго ходить, почти полгода, мне больше понравилось ходить на танцы. И уже почти два танца танцую, и мне почти не тяжело два танца танцевать, потому что наизусть их надо учить. Отец у меня адыгеец, убых. Мама у меня наполовину русская, наполовину удмуртка. А мой папа в молодости танцевал вместе с Фатимой Нусовной, поэтому, когда меня отправляли заниматься на адыгейские танцы, не было выбора между коллективами. А мои родители точно знали, что я пойду в ансамбль адыги, потому что тут меня научат не только красиво танцевать, но и правильно выполнять движения адыгского танца. В детстве, мне кажется, дети еще не понимают, что им нравится, что нет. Я пришла, я не была против, я ходила с удовольствием, но со временем, я танцую уже 10 лет, я поняла, что именно танцы мне нравятся. Именно это мне нравится в нашем коллективе, то, что нас учат не просто повторять движения, а нам перед тем, как показать танец, нам рассказывают, что он значит, как играть лицом во время этого танца. Когда мы с мамой сюда переехали, мы пошли на концерт в ЦНК. И я увидела эти танцы, мне они очень понравились, потому что они синхронны и очень плавные. А откуда вы переехали сюда? Мы с Луганской Народной Республики. Тимылъэпкъэгъу кӏэлэцӏыкӏухэм мы купым якъэкӏуакӏэ зэфэшъхьаф, ау зэфэдэр зы, шӏокӏ имыӏэу зы залъэгъум агу рихьыгъ ыкӏи якӏасэ хъугъэ. Къашъом изакъоп, адыгэхэм ятарихъи, яхабзи къэшъуакӏо къакӏохэрэм афаӏуатэ. Къашъо пэпчъ бзэ иӏ ыкӏи ар икъоу къыбгурыӏонышъ, цӏыфхэм алъыбгъэӏэсыным пае къэпшӏырэ къашъом имэхьанэ пшӏэн фай. Шъуашэу тэрэзэу пщыгъын фай. Танцэр къэпшӏырэри къыбгурыӏон фай. Шэнэ мэхьанэ иӏэри пшӏэн фай. Къафэтэӏуатэ кӏэлэ сабыймэ сценэм къызытахьэхэрэм адыгэхэр заӏорэм зэужэ къешӏэхэрэр адыгэх. Адыгэ шэнэ хабзэу яӏэр тыкъешӏэ къятэгъэлъэгъу зрителям бо ашӏогъэшӏэгъон. Ашӏогъэшӏэгъон ежь якультурэ зэрамыгъашӏэу тэ адыгэхэм къызэтфэгъэзагъэ зэрэхъухэрэр икӏэлэ сабыйми аӏо. Мам, пап, тыкъэшъонэ тыкӏуагъ, тыадыг. Тыкъэкӏожьмэ унэм тисэу сыермэл, сыурыс, конкурс тыкӏуагъэми тыадыгэх, шъуашэри дахэ ащыгъэу тыфэраз аӏо. Адыгэ шэнэ хабзэ тиӏэхэр зэрязгъэшӏэшъурэр бо сыгу рехьы, сэри саеми сыдэгушӏо. Хъущт Фатимэ купым ипащ, ау ӏэпыӏэгъушӏу иӏ. Къашъомкӏэ кӏэлэегъаджэу Гъуашъо Юрэ игъусэу мэлажьэ. Ыкӏи мафэ къэс адыгэ лъэпкъ къашъом ныбжьыкӏэхэр фагъасэх. Юри лъэпкъ къашъор ищыӏэныгъэ хъугъэ. Три, и, четыре, и, раз, и, два, и, три, и, четыре, и, раз, и, два, и, три, и, четыре, и, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Я долго шел, так скажем, по стопам. Я пробовал разные виды деятельности, там, и футбол, дзюдо, все что угодно. И, честно говоря, мама, когда посоветовала мне пойти на танцы, я сначала отказывался. А она попросила меня просто для себя оттанцевать, попробовать. И с тех пор, с 14 лет, вот до сегодняшнего дня я до сих пор на сцене. Не просто профессия, это, можно сказать, моя жизнь. По-другому и не скажешь. Къэшъокӏо купэу Адыги къекӏухьэ къэгъэлъэгъонхэм, фестивальхэм ахэлажьэх, бэрэ Мыекъуапэ, Налщыч къакӏох, уахахьэу уахэкӏымэ ӏэпэӏэсэныгъэми хахъо. Арышъ, ренэу зыдэлэжьэжьых, нахь лъэгэпӏэ инхэм анэсынхэм ыуж итых. Пчэгу иным къихьэхэмэ кӏэлэегъаджэри къэшъуакӏохэм гъусэ афэхъу. Кӏэлэ сабыйхэр инэу хъугъэхэр, тиансамблэ къыхэкӏыгъэхэу къызиухыгъэхэр профессиональнэу я путь продолжить ашӏы. Ансамблэхэр государственнэмэхэм макӏох, Налмэсым хэтых типшъэшъэжъыехэр къашъохэу, кӏэлэ сабыйхэр агъэсэнхэу ежьхэри зыфагъасэ. Джы непи ансамблым къакӏохэрэм къашъор лъызгъэкӏотэнэу шӏоигъоныгъэ зиӏэхэри ахэтых. Ежь Фатимэ ипшъашъэ мы купым ицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу къыщэшъо ыкӏи мары къашъом игъогу ин Хъущт Аминэ техьэ. Янэ фэдэу искусствэхэмкӏэ колледжэу Мыекъуапэ дэтым чӏахьэ. Главным таким звеном стало то, что руководитель ансамбля «Адыги» является по совместительству моей мамой. Как бы выбор ансамбля, в который я пойду, уже стал очевиден с детства. И, собственно, так я и стала участницей ансамбля «Адыги». В примере мамы, да, я с детства уже знала, в какую профессию я пойду, так сказать. И танцы тоже не просто как увлечение стало, это уже что-то большее, уже как дело, которым хочу по жизни дальше заниматься. И, собственно, так и стал выбор профессии. Куда ты поступаешь? Майкопский колледж искусств, вот, на отделение хореографии. Джащ тетэу ансамблэу Адыги мэлажьэ. Адыгэ купым лъэпкъ зэфэшъхьафхэм ялӏыкӏохэр къыщэшъох. Мы кӏэлэцӏыкӏухэм яунагъохэм адыгэ культурэ арахьэ, адыгэхэм ягугъу ашӏы. Джы цӏыкӏух, ау ины хъугъэхэми яцӏыкӏугъом зыхащэгъэ культурэм уасэ фашӏыщт ыкӏи агъэлъэпӏэщт. Тицентр национальных культур ансамблищ иӏ адыгэ къэшъуакӏэ къызишӏыхэрэр тэ Адыги, народнэ ансамбль Шапсугия иӏ, орэд къызиӏохэрэу къашъохэрэу Одышъ, и пщынэо мэкъамэхэр зэхэтхэу насып иӏэу ансамблэхэр тиӏэх. Плӏы мэхъух. Зы ансамблькӏэ къызэрэугъоигъ Большой Кичмай плъэмэ Нарты Шапсуги зыфиӏорэр педагог дэгъу яӏ, адыгэ къэшъуакӏэхэр къашӏых. Балетмейстер ӏоф къыздишӏэрэр а ансамблым къыхэкӏыгъэу ащ щагъэсагъэу щыт. Ар Юрэр. Нарты Шапсуги зыфиӏорэм хэтыгъ.